Kia ora! Ka tae tātou ki te wiki tuatoru o Matariki Ngā Kura Huna. We've reached week 3 in Matariki Ngā Kura Huna. This week we'll be concentrating on the stars Ururangi and Waipuna ā-rangi. Ururangi is the star connected to the winds and is found high above all the other stars in the cluster of Matariki. And Waipuna ā-rangi is a star that is associated with the rain, sleet and hail. That is also associated with Ranginui and is found high above in the sky. So it is also higher than the other stars, but not quite as high as Ururangi. Let's start with Ururangi. U, ru, ra, ngi. Ururangi. Ano, u, ru, ra, ngi. Ururangi. Tā tātou kupu tuarua mō tēnei wiki, te wiki tuatoru o Matariki Ngā Kura Huna, ko Waipuna ā-rangi. Wā, i, pū, na, ā, rā, ngi. We're going to run the A and the I, which is the R and the E sound together. So it will sound Y, Y, Y. Run it a bit faster, it sounds like Y. So, wai, pu, na, a, ra, ngi. Remembering the tohu tō, the longer sound. So, anō, wai puna ā-rangi. Nō reira, koinā ā tātou kupu mō tēnei wiki, te wiki tuatoru o Matariki. Nō reira e te hunga mātakitaki, tēnā koutou mō tō mātakitaki mai i ēnei kiriata me te ako i ngā mea e pā ana ki a Matariki. Noho ra mai, kia ora!